Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Hadratal kurama wal fudala, para alim ulama, para masyayikh, nakhussu bidzikri, salèrana sè molja Kiai Haji Badrut Tamam, sè bâdhân kaulâ sanget amolja'aghi tor hormadhi. Kajhughânanan salèrana sè molja Kiai Haji Abdul Raqib, sè bâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi tor hormadhi. Para asatid, para alumni Iksad maupun Iksar, sè bâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma'èpon sèttong per sèttonga, namong bâdhân kaulâ sanget amolja'aghi para ajunan sadhâjâ. Kajhughânan abdhina amolja'aghi sahibul hajah neng tempat mangkèn, neng malem mangkèn, èngghi ka'dinto Muhammad Rasyid, sè bâdhân kaulâ jhughân amolja'aghi tor hormadhi. Aparatur pamarènta, baik sipil maupun ABRI, khususèpon RT sareng RW-èpon neng tempat ka'dinto. Kalijuda Taruna Lima sè bâdhân kaulâ sanget amolja'aghi tor hormadhi. Hadirin, para alumni, para tamu undangan sè bâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ngèrèng sè partama bân sè lebbi utama amojhi tor asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân pamator alhamdulillahirabbil alamin. Sebagai rasa sokkor, bâdhân kaulâ sareng para ajunanèpon, dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna berkat taufik, karna kèngèng partolongan, kèngèng rahmat dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kaulâ sareng panjhennengngan bisa apol-kompol, bisa terros istiqomah kaangghuy malaksanakan rutinitas atabâ rutinan bulanan Iksad sareng Iksar sè samangkèn bâdâ è compo'èpon Muhammad Rasyid. Kalabân pangarep, malar moghâ parkompolan samacem ka'dinto nabâ'na barokah dâ' para ajunan, dâ' kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong dâ' towan roma. Amin, Allahumma amin. Sadukalèèpon ngèrèng ngatorraghi shalawat sareng salam dâ' ajunanèpon Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kalabân pamator, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Kalabân pangarep malar moghâ kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ kèngènga syafaat ghu'-agghu' neng arè kèyamat dâri Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma neng arè kèyamat ka'dinto tadâ' orèng sè bisa èpèntaè partolongan kacuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sè ampon èparèngè kaistimewaan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy nolong para ommaddhâ sè bhuto partolongan karana adhingghâl dhunnya mungkin abhâkta dhusa, sehingga bhuto partolongan, bhuto syafaatèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin para rabu, para alumni dan simpatisan sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, kalabân singkat pamator, karna bâdhân korang sehat. Bân sè saè lakar ta' osa bit-abit. Jhâ' bânnè undangan, ta' èngghi? Èngghi, bânnè undangan, jhâ' sakèng undangan kassa ghulâ empa' abit sampè' sobbhu. Cuman, sabellum ghulâ nyambut, ngèrèng adu'a areng-sareng, malar moghâ para alumni ka'dinto, Iksad sareng Iksar ka'dinto sareng Allah èterrossaghina untuk jaya. Bân para alumni ka'dinto malar moghâ semakin semangat. Bân para simpatisan jhughân setiap bulânna, setiap taonna mandhâr malar moghâ sareng Allah ètambâ'âna. Amin, Allahumma amin. Sehingga anggota Iksar ka'dinto bânnè sajân korang, tapè sajân bânnya' berkat semangat bân perjuangan dâri para alumni sareng simpatisan. Mungkin malem mangkèn ka'dinto abhârengan, mungkin bânnya' sè aghâdhuwân hajat sehingga nèka bânnya' kosong. Sehingga mungkin bânnya' sè ta' bisa hadir karena udzur syar'i. Hadirin para rabu. Ca'èpon bânnya' posang, ca'èpon. Posang neng lampu mèra. Hadirin para alumni dan simpatisan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Kaulâ sareng panjhennengngan apol-kompol ka'dinto. Saèstona bân samastèna pastè aghâdhuwân tojjhuwân bân niyat masing-masing. Lerres napa èngghi? Èngghi dhâri po'-compo'an pastè kaulâ sareng panjhennengngan hadir dâ' parkompolan ka'dinto aghâdhuwân niyat bi'-dhibi' èbâng. Mungkin bâdâ sè aghâdhuwân niyat dâteng dhâri po'-compo'an, hadir dhâri compo'an dâ' kaalumnian ka'dinto bâdâ sè aghâdhuwân hajat atabâ aghâdhuwân niyat kèng karna thalabul ilmi. Kèng karna niyat ngajhi. Napa sadhâjâ niyat ngajhi? Ta' kèra yakin ghulâ. Ta' yakin 100% jhâ' ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto hadir dâ' ka tempat ka'dinto karna niyat ngajhi. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Bâdâ sè karna aghâdhuwân parlo dâ' kalowarga sè bâdâ neng Sorbhâjâ, bâdâ. Bâdâ sè aghâdhuwân parlo kèng karna niyat terro apanggiyâ sareng ghuru. Bâdâ nèka saè, niyat sè saè. Karna ca'èpon Ta'limul Muta'allim, niyaddhâ orèng manabi nyarè èlmo nèka ollè, sè ollè nè, sèttong niyat nyarè èlmo sopajâ ta' dhâddhi orèng bhudhu. Nomer duwâ', niyat nyoprè ridhoan ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomer tello', niyat matèngghi ajhârânna Muhammad, Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Èngghi ka'dinto nyebbhârraghi aghâma, malar moghâ alumni Iksad bân Iksar ka'dinto tergolong ka ommat Nabi Muhammad sè bisa nyebbhârraghi ajhârân-ajhârân Islam walaupun melalui kelompok sè sanget sakonè'. Sampèyan ta' osa cemmas. Dhâddhi, Pak Ketua, Wakil Ketua, ketika alumni Iksad bân Iksar ka'dinto hadir coma sakonè', maka, "Adhu, mè' jhân sakonè' tang rombongan. Lu, taon polè bi' sèngko' nyodhâghâ. Lu, bulân polè bi' sèngko' ntong-pentonga." Paksa, ta' ollè. Jangan sampai pakai kekerasan, tapè para ketua, para wakil pakai cara pengayoman kepada anak buahnya, sopajâ anak buahna nèka sajân semangat bân kompak. Bân ana' buah ghi' ta' ollè pas kong-mamokong. Palabi katowa, yu, alumnian malem mangkèn bâdâ è ka'dinto hadir sadhâjâ. Mon ta' aghâdhuwân udzur syar'i. Manabi aghâdhuwân udzur syar'i, ghi' ta' napa. Makè ghulâ mangkèn aghâdhuwân alumni neng pondhuk. Tapè ghi' ghulâ hadir dâ' kanto. Karna bulân polè insyaallah hadir neng pondhuk saka'dinto. Dhâddhi padâ pacapo'aghi. Kecuali kèng udzur syar'i, maka pondhut è ka'dimma sè lebbi penting. Karna nèka demi kemaslahatanna para ajunan sadhâjâ. Hadirin para rabu, para alumni kalabân simpatisan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Abâli dâ' ka niyat bahwa kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto hadir dâ' ka'dinto tempat acem-macem niyaddhâ. Bâdâ sè niyat nyarè èlmo, bâdâ sè niyat ngajhiyâ, bâdâ sè niyat terro apanggiyâ sareng ghuruna, bâdâ sè niyat, bahkan bâdâ sè niyat terro apanggiyâ bân kancana. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Mangkana ngèrèng niyaddhin parkompolan kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, niyaddhin kalabân niyat sè saè, èngghi ka'dinto niyat nyarè èlmo. Karna dhâbuna Rasulullah, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu tariqan ilal jannah." Sapa orèng ajhâlân dâri po'-compo'an, dhâbuna Rasulullah, sapa orèng ajhâlân dâri po'-compo'an, kalowar dâri compo'an, nojjhu sèttong jhâlân kalabân èniyaddhin karna niyat nyarè èlmo, yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu tariqan ilal jannah. Maka orèng ghellâ' bhâkal bi' Allah Ta'ala èpaghâmpang jhâlânna untuk manojjhu sowarghâ. Nèka jaminanna. Mon niyat kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto bhendher, maka bi' Allah Ta'ala niyat nyarè èlmo, berarti bi' Allah Ta'ala orèng nèka bhâkal èparèngè sadhâjâ urusanna ghâmpang. Anapa? Karna orèng ghellâ' sopajâ ghâmpang maso' sowarghâ. Mandhâr kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto dhâddhiyâ orèng sè ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Hadirin para rabu, para undangan, para simpatisan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Manabi abahas masalah ahlul jannah, sèra orèng ka'dinto sè bhâkal maso'a sowarghâ? Napa coma orèng sè nyarè èlmo? Bânnya', Pa'. Macem-macemma orèng sè bhâkal maso' sowarghâ nèka bânnya'. Di antarana sè jelas orèng sè ngajhi. Ngajhi èlmo. Ngajhi ka ghuru, ngajhi ka kèyaè, tapè ngajhi ka kèyaè sè teppa'. Karna dhâbuna ulama, orèng nèka mon ngajhi, jhâ' ngajhi dhân-bâdhân, kodhu ngajhi ka orèng sè andi' sanad èlmona. Sè jelas èlmona nyambhung dâ' Rasulullah, bânnè nyambhung katoronanna, nyambhung ghuruna, dâri ghuruna, dâri ghuruna, dâri ghuruna, terros sampè' nyambhung dâ' Rasulullah. Mon pas saompamana sampèyan nya'-tanya'an, Pak, sampèyan kan bânnè keturunan kèyaè, Ustad. Apa? Pegghâ' ghulâ, Pak. Pegghâ' ghulâ kan mangkèn. Assalamualaikum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pas sanèka ghulâ, anapa? Karena bânnè keturunan kèyaè. Tapè è dâlem urusan èlmo, Pak. È dâlem urusan èlmo bânnè masalah ètanya'aghi keturunan sèra panjhennengngan, bânnè. Tapè ètanya'aghi mondhut dâri ka'emma èlmo panjhennengngan. Alhamdulillah, mon tanya'aghi ghuru, ghulâ mondhuk 13 taon. Terros akuliyah 5 taon bâdâ neng Yaman. Alhamdulillah. Malar moghâ èlmo sè èkaollè bi' kaulâ nèka dhâddhi èlmo sè barokah, dâ' kaulâ dhibi' bân bisa ènyampongè bi' orèng sè semma'. Bisa manfaat dâ' bhâlâ tatangghâ sè ghi' aromasa bhuto, sè ghi' aromasa bhudhu. Amin, Allahumma amin. Hadirin para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, abâli dâ' ahlul jannah. Orèng ka'dinto, Bu, orèng ka'dinto, Pak, sareng ajunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam èsebbhut sèra'an bhâi sè bhâkal dhâddhiyâ essèna sowarghâ. Sèra'an bhâi sè bhâkal dhâddhiyâ essèna naraka ghu'-agghu'. Karna mon ètanya'aghi, "Dâ' remma, Ustad, carana terro bisa maso' sowarghâ? Dâ' remma carana Ustad terro maso'a naraka?" Ghâmpang, Pak. Mon coma terro maso'a sowarghâ, gratisan. Setiap jalan menuju surga gratis. Tadâ' sè majâr. Asolat gratis napa bhunten? Gratis. Ajuma'at majâr napa bhunten? Coba sampèyan nyarè jalan menuju neraka. Setiap jalan menuju neraka pasti harus majâr. Contona ka'emma, Ustad, sampèyan entar ka diskotik. Larang, Pak, mokka' katho', ta' ènggi? Mokka' katho' larang. Sanapa? 150. Ènggi mon ta' ollè nèka. Terro, nèka, setiap jalan menuju neraka nèka larang. Dâ' remma carana? Nom-ènoman ghâllu, mellè bir, mellè arak, ngobângè bir, ngobângè arak, larang. Dhâddhi, orèng sè èpamaso'a naraka nèka bi' Allah Ta'ala ghi' harus èpabiaya ghâllu. Tapè ternyata, kapan ètengalèn, kapan èteliti, orèng nèka lebbi senneng sè ta' gratis, Pak. Lebbi senneng ka sè amodal, lebbi senneng ka sè majâr. Buktèna, sasoladhâ sengka. Ta' ènggi? Padahal solat nèka gratis. Sè maos Al-Qur'an sengka, padahal maos Al-Qur'an nèka coma tinggal bukka' mushaf, baca satu ayat, baca salèmpèr, empon, tutup polè, pon nèka kunci untuk menuju jalan. Tapè mon terro menuju neraka, cè' suliddhâ, Pak. Anèka rahmaddhâ, anèka anoduwaghi jhâ' ajaran Islam ka'dinto, amin. Dhâddhi, orèng lebbi larang maso' naraka daripada maso' sowarghâ. Karna maso' sowarghâ nèka serba gratis. Nabi Rasulullah, sèra sè bhâkal dhâddhiyâ penduduk sowarghâ? Tanya bi' sahabat, Rasulullah jelas, "Talil Qur'an." Orèng sè senneng maos Al-Qur'an. Orèng sè senneng maos Al-Qur'an ghu'-agghu' bhâkal dhâddhi penduduk sowarghâ. Pas tengalèn mangkèn. Ra-kèra ghulâ sampèyan senneng enten maos Al-Qur'an? Jangankan maos, langsung entar ka masjid Jum'adhân, langsung èsabâ' neng jendela atau èsabâ' neng tempat Al-Qur'an, bhindher. Pusing. Jhâ' sè maca. Kan nèngalè, nèngalè mosabâ' pon bhindher. Kobhuru sè kalowara dâri masjid. Anapa? Sètan, Pak. Sètan dâri cèthak ongghâ ka atè. Eh, bânnya' kaparlowanna kakè. Kakè bânnè coma bâdâ è masjid. Kakè bânnè kaparlowanna bânnè coma Al-Qur'an. Kakè kaparlowanna biayain binèna, nyarè pèssè. Kapan dâpa' ka compo'na, enten ta' nyarè pèssè. Atokar bân sè binè'. Padahal dâri masjid ghellâ' ta' jâpo' maos Al-Qur'an, polana è compo' bâdâ kasibu'an. Ternyata kapan palèma masjid, enten, Pak, sè kènèya dâri masjid burung. Ngoprong ka sè binè', kalowar. Tarowan pèssèna sè bâdâ karè 15.000 rowa, patadâ'. Nèka, napa nèka? Pon aksi sètan aghudhâ kaulâ panjhennengngan ka'dinto. Mangkana, orèng sè talil Qur'an, orèng sè senneng maos Al-Qur'an, sareng Allah ghu'-agghu' èpadhâddhi ahli sowarghâ. Bânnè maos Al-Qur'an nèka bânnè pas sabbhân arè hatam, enten. Kawirid pon. Sèttong saarè saayat ta' napa. Saarè qul huwallah ta' napa pon. Bahkan sareng dhâbuna Rasulullah, "Al-mahiru bil Qur'an ma'as safaratil kiramil bararah." Sapa orèng sè maos Al-Qur'an kalabân lisan sè fasih, neggu' mushaf, ma'as safaratil kiramil bararah. Maka orèng ghellâ' sareng Allah Ta'ala ghu'-agghu' èpamaso' ka sowarghâ, èpabhâreng sareng malaèkat safaratil kiramil bararah. Èapèng, Pak. Bânnè coma nyapèng, coma nyapèng manossa, dâteng dâri kassa', kèyaè ghi' buru nyapèng dâri kassa'. Mon maso' sowarghâ, pas sè ngapèng para malaèkat. Terros, bahkan è dâlem sèttong riwayat, orèng sè istiqomah maos Al-Qur'an, bi' Allah Ta'ala ghu'-agghu' neng sowarghâ bhâkal èberri' tajun. Napa tajun nèka? Mahkota. Èangghuyin mahkota èpabidhâ bân orèng-orèng sè maso' sowarghâ sè laèn, sè ta' ahli Al-Qur'an. Padâ maso' sowarghâ, kèng orèng sè ahli Al-Qur'an, bi' Allah Ta'ala èpalaèn pakaiyanna, bi' Allah Ta'ala èparèngè mahkota napa sèrana, sehingga tampil bhidhâ. È neng è dhunnya ampon ghâjâ, ampon molja, ghu'-agghu' neng akhèrat ghi' jhung èpamolja'an sareng ajunanèpon Allah Subhanahu. Nèka mon orèng sè ahli Al-Qur'an. Tapè, ketika ghulâ sareng panjhennengngan anilai ka abâ' dhibi', maka ghulâ sareng panjhennengngan jhâu dâri orèng sè ahli Al-Qur'an. Karna ghulâ bi' panjhennengngan sibuk masing-masing, sampè' Al-Qur'an èkaloppaèn. Makana ngèrèng kaulâ sareng panjhennengngan adu'a dâ' ajunan Allah. Malar kaulâ sareng panjhennengngan èpasennengnga sareng Allah kaangghuy maos Al-Qur'an. Walaupun kaulâ sareng panjhennengngan coma sempat è bâkto arè Jum'at. Maso' dâ' masjid, jhâ' ru-kaburu maso' masjid. Sè bisa maos Al-Qur'an, maos Al-Qur'an. Walaupun surat Al-Kahfi, walaupun surat Yasin, walaupun surat Waqiah, maos napa sè bisa baca. Ma' pola kalabân maos Al-Qur'an, Al-Qur'an dhâddhi panolong dâ' kaulâ sareng para ajunanèpon Allah, dâ' para ajunan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mangkana è dâlem hadis nèka bânnya', Pak, riwayat-riwayat tentang keutamaan orèng maos Al-Qur'an. Ini bahkan èsebbhuttaghi orèng manabi maos Al-Qur'an. Orèng maos Al-Qur'an nèka Al-Qur'an nèka dâteng neng arè kiamat. Kenapa? Kaangghuy nolong. Kaangghuy nolong orèng sè maos Al-Qur'an ghellâ'. Mangkana èpon dhâbuwân, "Al-Qur'an nèka syafi'un." Al-Qur'an nèka aparèng syafaat dâ' orèng sè maos Al-Qur'an. Bân pamaosan Al-Qur'an ka'dinto laèn bân bâcaan sè laèn, Pak. Ta' bhidhâ, ta' padâ sareng bâcaan-bâcaan sè laèn, wirid. Empèyan ahli wirid, saè. Ca'èpon ghulâ sè ta' kapongkor, ahli shalawat, saè. Ahli adu'a, saè. Karena kabhâghusân. Mon sampèyan sampè' ahli Al-Qur'an, nèka, top, Pak. Karena orèng maos Al-Qur'an, paham ta' paham, sè penting akebbhi' lisan kaulâ sareng panjhennengngan, bi' sèttong huruf 10 ghânjhârân. Manabi orèng adzikir, Pak, bi' ulama èsarattaghi. Dzikir, sampèyan mabânnya' dzikir saè, tapè saraddhâ empèyan kodhu paham secara jumlah dâri makna dzikir sè èsebbhut. Maksoddhâ paham kadhi napa nèka nè? Empèyan adzikir, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Napa artèna? Per huruf ta' onèng. Oke, ta' napa. Tapè secara global onèng. Napa? Du'a salamet. Oh, berarti empèyan top, paham. Berarti sampèyan maos du'a nèka èghânjhâr sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka bhidhâna bâcaan Al-Qur'an sareng bâcaan-bâcaan sè laèn. Dhâddhi, mon bâcaan Al-Qur'an nèka paham ta' paham, èghânjhâr sareng ajunan Allah. Mayu bâcaan sè laèn, kodhu paham palèng enten secara jumlah, kodhu paham, baru bi' Allah Ta'ala èghânjhâr. Nomer dua, kodhu èniyadin bhâghus. Hadirin para rabu, para simpatisan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ghi' bhuru terro sakejjhâ'. Kan è otak sajân bâdâ sanè, kallu ghi' sampayaghi sampè' tadâ'. Bilâ tadâ', lobârâ pas wassalam. Ghi, ghi napa bhunten? Ghi. Hadirin para orèng seppo sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka pertama golongan kelompok pertama sè bhâkal bi' Allah Ta'ala èpadhâddhi orèng ahli sowarghâ. Nomer dua, talil Qur'an, sè nomer dua, hafidhil lisan. Orèng sè ajâgâ lisanna. Nèka malarat. Orèng ghulâ salalu nyinggung nga' nèka. Hafidhil lisan, orèng sè ajâgâ lisanna. Dâ'remma lisan nèka sakèrana ta' nyakè'è ka orèng laèn? Bisa bhunten ghulâ bi' para panjhennengngan nèka ajâgâ lisan. Sè kalowar coma dhâdhâbuwân sè saè. Mon kalowar dhâri lèsan kaulâ sareng panjhennengngan nèka kalimat-kalimat sè saè, maka napa sè kalowar dhâri lisan kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bhâkal narèk kabhâghusân, kabhâghusân, kabhâghusân. Èterrangngaghi neng sèttong kètab asma kètabbhâ Lubabul Hadis otabâ èkennal sareng Tanqihul Qaul. È ka'issa' bâdâ sèttong hadis adhâbu sanèka. "Kam min kalimatin jalabat ni'matan, wa kam min kalimatin salabat ni'matan." Bânnè salabat sèbuwân, Pa'. Salabat 20-an, 50-an bânnè kassa. Salabat ni'matan. "Kam min kalimatin jalabat ni'matan," bânnya' dhâdhâbuwân sè kalowar dhâri lisan kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto narèk kanè'madhân, narèk kabhâghusân. Enga' napa? Kalimat otabâ oca' dhâbu sè kalowar dhâri lisan kaulâ sareng panjhennengngan bisa narèk kabhâghusân. Dzikir. Oca' bhâghus ka orèng laèn. Sadhâjâ bâcaan-bâcaan bhâghus otabâ dhâbu-dhâbu bhâghus nèka pastè madhâteng kabhâghusân. Nèka jhânjhina Allah. Mangkana è dâlem Al-Qur'an kassa' èterrangngaghi, mon bâdâ orèng, napa? "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Mon nè'mat èbâles kabhâghusân, maka bi' Allah bhâkal ètambâi. Sapanèka jhughân, satèyap napa sè èkadhâbu sareng kaulâ sareng panjhennengngan nèka manabi bhâghus, maka dhâdhâbuwân nèka bhâkal narèk kabhâghusân. Seperti conto, ghulâ sareng panjhennengngan adzikir, maos shalawat. Maka shalawat nèka salaèn ollè ghânjhârân, maka shalawat nèka bhâkal napa? Mapowa rejhekkè dâ' para ajunan. Dzikirra, shalat tahajjudda, satèyap kalimat sè èbâca sareng ajunan nèka sadhâjâ madhâteng kabhâghusân dâ' ajunan, baik kabhâghusân sè abhângsa dhunnya otabâ kabhâghusân sè abhângsa akhèrat. Nèka manabi kalimat sè kalowar dhâri lisan sareng kaulâ para ajunan sadhâjâ aropa'aghi kalimat bhâghus. Tapè sabhâligghâ, mon kalimat nèka sè kalowar kalimat jhubâ', "Kam min kalimatin salabat ni'matan," bânnya' kalimat dhâdhâbuwân sè kalowar dhâri lisan sareng kaulâ para ajunan sadhâjâ marosak kabhâghusân, marosak kanè'madhân sè ampon èkaandi' sareng kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Conto nènga' napa, Pa'? Pèsowan. Coba sampèyan apèsowan ka ghulâ. Tarèng bi' ghulâ pakarapak èpèsoè kèya. Ketika lisan kaulâ nèka jhubâ', maka otomatis langsung orèng laèn bhâkal jhubâ' dâ' para ajunan. Maka kabhâghusânna sampèyan bhâkal èlang di mata orèng laèn. Ketika lisan kaulâ nèka serrèng kalowar jhubâ', maka kahormadhân, kamoljâ'ân kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal èlang. Nèka sè èmaksod napa? Bânnya' dhâdhâbuwân-dhâdhâbuwân jhubâ' nèka marosak kanè'madhân sè ampon èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah. Ghâmpangnga, mon lisanna jhubâ' kalowar dhâbuna, maka kamoljâ'ân empèyan èlang dhâri orèng laèn. Sampèyan serrèng apèsowan. Sampèyan serrèng apèsowan ka orèng laèn. Sampèyan serrèng ngoca'èn orèng laèn. Sampèyan serrèng arasanan orèng laèn. Bâ'-jhubâ'ân orèng laèn sè èombâr bi' empèyan. Maka orèng laèn, jangankan sampè' arèng-parèng, Pa'. Lèbât seddhi'na ta' kèra nyamèdhi empèyan, "Lo, jhâ' mèt kadhâwâ padâna bârâkka, yâ, rowa. Colo'en colo' kompor, odi' terros, apèk-pèk terros." Pastè bâdâ nèka. Akhèrra amosowan satatangghâ'ân. Nèka napa? Gara-gara lisan. Mangkana sareng Rasulullah nomer duwâ' sè bhâkal dhâddhiyâ penduduk sowarghâ, hafidhil lisan, orèng sè ajâgâ lèsanna, ta' kalowar akebbi', ta' akebbi' lisanna kecuali untuk kabhâghusân. Mangkana è dhâlem sèttong dhâdhâbuwân èdhâbuwaghi, "Salamatul insan fi hifdil lisan." Salameddhâ sèttong orèng ka'dinto bâdâ è dhâlem lisanna. Mon lisanna bhâghus, orèng nèka dijamin salamet dhunnya akhèrat. Salamet kalabân tatangghâna, salamet sareng kennalanna, salamet sareng kancana. Urusan napa bhâi bhâkal èpasalamet sareng Allah manabi lisanna èjâgâ. Mangkana dhâbuna Rasulullah, "Al-muslimu man salimal muslimu min lisanihi wa yadih." Orèng Islam sè ongghuwân nèka bânnè coma orèng Islam sè ngalakonè solat. Solat memang wajib, tapè tugas orèng muslim bânnè coma asolat. Zakat memang wajib, tapè zakat bânnè coma nèka tugas orèng Islam. Napa'an mon terro sampèyan kaulâ sareng panjhennengngan terro èkoca' orèng Islam sè ongghuwân, lakar ongghu-ongghu orèng Islam? "Man salimal muslimu min lisanihi wa yadih." Orèng sè salamet dhâri lisanna, orèng sè salamet dhâri tanangnga. Maksoddhâ, Orèng ghellâ' orèng laèn ta' èsakè'è kalabân lisanna, jhughân napa polè èsakè'è kalabân tanangnga. Ta' kasar ka orèng laèn, Pa'. Mon la ta' kasar ka orèng laèn, napa polè ka sè seppowan, ka na'-kana' kènè', mangkana, Pa'. Coba sampèyan nèngalè manabi bâdâ para habaib dâri Yaman, para habaib dâri Saudi Arabia, kassa' manabi tempona ngajhâr, Pa'. Karna ghulâ nèngalè kalabân panèngal ghulâ dhibi'. Masya Allah, rahmana para habaib kassa'. Ulama-ulama Tarim nèka, kana'-kana' kènè'. Ketika beliau, para beliau nèka ngajhâr, pas bâdâ na'-kana' kènè' lèbât è nyadâ, èkatowèn, Pa'. Èkatowèn, pas èjhuluwin, astana èjhuluwaghi. Èsalammaghi. Lobâr kapan astana èsèyom sareng na'-kana' kènè', pas ètarèk na'-kana' kènè' nèka pas èsèyom jhughân tanangnga na'-kana' kènè' nèka. Nèka napa? Nèka aparèng conto bahwa kaulâ sareng panjhennengngan nèka kodhu jhâ' sampè' kasar ka orèng laèn, jangankan sampè' ka sè seppo, ka na'-kana' kènè', tonju'aghi jhâ' kaulâ sareng panjhennengngan nèka aghâdhuwân rahmah è dâlem atèna. Mon coma rahmah è lisan, tako' coma è adâ'ân, tapè ta' bisa aberri' conto, nèka sè rèpot. Mangkana bi' Rasulullah, dhâddhi Rasulullah sanget bhendher, atau ulama sanget bhendher, ketika orèng sè ajâgâ lisanna nèka ta' anyakè'è lisanna dâ' orèng laèn, èpatergolong ka orèng sè bhâkal maso' ahli sowarghâ. Nomer tello', talil Qur'an, hafidil lisan, wa mut'imil ji'an. Orèng sè bhâkal maso'a sowarghâ nèka nomer tello', mut'imil ji'an. Sèra mut'imil ji'an? Orèng sè bisa nolong orèng laèn ketika kesulitan. Mon ma'nana kalimatta mut'imil ji'an nèka, Pa', ghi. Ma'na kalimatta mut'imil ji'an ka'dinto orèng sè aberri' dhâ'ârân dâ' orèng sè lapar. Kan mon empèyan sè aberri'â ngantos orèng laèn lapar, Pa', berarti empèyan noduwaghi empèyan nèka orèng cerrè'. Jhâ' artèna harfiah hadis, anu, kalimat nèka. Dhâddhi, mon ngoca' mut'imil ji'an, orèng sè aberri' dhâ'ârân ka orèng sè lapar, berarti sampèyan sè ari'-berri'â nongghu orèng laèn kelaparan. Bânnè sanèka artèna. Artèna sè bhendher nèka, mon sampèyan suka nolong orèng laèn, padâ bhâi orèng laèn ghellâ' è dâlem kabâdâ'ân kalaparan. Sè penting orèng laèn ghellâ' bâdâ tandhâ-tandhâ jhâ' orèng laèn nèka ampon parlo, bhuto dâ' partolonganna sampèyan, sareng sampèyan ètolong, maka sampèyan maso' ka mut'imil ji'an, orèng sè suka aparèng partolongan dâ' orèng laèn. Nèka cè' suliddhâ, Pa'. Dhâddhi kaulâ sareng panjhennengngan nèka sè bisa aparèng partolongan dâ' orèng laèn nèka dhâng-kadhâng nongghu orèng laèn napa ghi? Menghinakan diri. Artèna, kecuali mon orèng ghellâ' sampè' apakrèmpek, kecuali mon orèng ghellâ' sampè' nyèyom sokona empèyan, bi' empèyan baru ètolong. Kecuali mon la orèng ghellâ' ètengalè cè' laparra, sampè' la gembel sara, baru bi' empèyan ètolong. Mon ta' dâlla gembel, ta' ètolong tatangghâna. Nèka berarti sampèyan bânnè mut'imil ji'an polè. Bakhilun jiddan. Sampèyan nèka orèng sè cè' cerrè'en. Mangkana Rasulullah nèka dhimèn nèka mon dâ' sahabadda marènta sanèka. Rasulullah ketika dâ' para sahabat, karna lambâ' nèka dhâ'ârânna roti sareng dhâghing. Dhâddhi neng-sennengnganna Rasulullah sareng para sahabat nèka roti dhâghing. Dhâddhi ketika bâdâ para sahabat amassa' manabi dhimèn, sareng Rasulullah nèka parènta sanèka, "He para sahabat, mon bâ'na amassa', jhuko'an pabânnya' kowana." Ini, coba, jhuko' dhâghing embe' sè èbelli, walaupun dhâghingnga sakonè', tapè massa'en kowana pabânnya', palappan panyaman. Napa tojjhuwânna? Sopajâ mon kowa ghellâ' bâdâ karèna, bisa èparèngaghi ka tatangghâna. Sopajâ tatangghâ jhughân merasakan nikmatnya napa sè èdhâ'âr sareng sahabat ghellâ'. Artèna sopajâ ta' adhâ'âr kadhibi', sopajâ enga' dâ' tatangghâ sè bâdâ neng tambing sèrèngnga. Nèka ajhârânna Rasulullah, Pa'. Mon ghulâ bi' panjhennengngan, kowana palèthèk. Lè cokop sakalowarga'an, ta' ènggi? Cokop sakalowarga'an, soal rèng tatangghâ, yâ, cè' judhângnga bâdâ è tatangghâ, bânnè bâdâ è tang roma èko, ta' ènggi? Judhângnga tatangghâ bâdâ è tatangghâ, tang judhâng bâdâ è compo', tang kulkas bâdâ è compo', kulkassâ tatangghâ bâdâ è tatangghâ laènna bhidhâ, bâdâ sè èssè tahu, bâdâ sè èssè tempe, tang endi' èssè dhâghing. Tatangghâ ta' la pancan tatangghâ, jhâ' engko' ako-lako dhibi', nèka, Pa', mon mangkèn. Dhâddhi, nèka aparèng partolongan dâ' orèng laèn nèka. Masya Allah. Manabi, napa? Manabi napa sè èparèngaghi sareng kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ètarèma sareng Allah, ècatet amal ibadah sareng Allah, maka nèka bisa jadi dhâddhi lan-jhâlânna ghulâ bi' panjhennengngan maso' sowarghâ. Jhâ' sampè' tèng-ngèntèngngaghi, napa jhâ' rèng ghulâ ta' aghâdhuwân nèka coma mari sanèka'an, nèka coma ghulâ aghâdhuwân ko' pèndhâng, empèyan aromasa todus. Kabhâghusân nèka jhâ' sampè' disepelekan, jhâ' sampè' ènyèntèngngaghi. Anapa? Kabhâghusân napa'a bhâi ta' èpangghi kabhâghusân sè ka'emma sè bisa manyalamet empèyan. Napa soladdhâ empèyan, napa zakaddhâ empèyan, napa pasana sampèyan, napa hajjina sampèyan, napa sodakona sampèyan, ta' èpangghi nèka, Pa'. Mangkana bâdâ sèttong olama asmana Al-Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali nèka ulama rajâ, Pa'. Ulama rajâ sufi. Sala sufi ngarang kètab bânnya'. Apolowan kètabbhâ. Bâdâ Mustasfa, bâdâ è ngajhi ro'ten pesantren Bidayatul Hidayah. Carètana saka'dinto. Imam Al-Ghazali ka'dinto ketika sèdhâ èkamèmpè sareng sala sèttong ulama. Nèka sopajâ ghulâ bi' panjhennengngan ta' ngèntèngngaghi.